Арӕнхъахъхъӕнджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. 101 азы сӕ бӕрны ис адӕмы ӕдасдзинад. Арӕнтыл чи лӕууы, уыдон исынц арфӕйы ныхӕстӕ. Буроны арӕнхъахъхъӕнджыты сӕ бӕрӕгбон сбӕрӕг кодтой кадджын хуызы. Кусджытӕн арфӕ ракодтой ацы къабазы ветерантӕ, Алагиры фӕндзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ӕфсӕддон-патриотон клуб Ас-Аланы-йы хъомылгӕнинӕгтӕ. Уӕрӕсейы паддзахадон арӕнтӕ 600 000 километрӕй фылдӕр сты. Се ппӕтмӕ дӕр ис фидар цӕстӕнгас. Цӕгат Ирыстоны Хӕрисджыны хъӕуӕй гыццыл рӕбындӕр ис арӕнты ран. Хӕстӕгдӕр паддзахадмӕ ардыгӕй ис 30 километры. Ацы пост хъахъхъӕнынц ӕрвылбон. Арӕхъхъахъхъӕнджытӕ кӕрӕдзийы баивынц. Сӕ иу у Гаглойты Аслан. Ацы куысты фыццаг аз нӕй. Йӕ сусӕгдзинӕдтӕ йын хорз зоны. Арӕнхъахъхъӕнӕг суӕвын ӕй фӕндыд сабийӕ нырмӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕфсады фӕстӕ араст ис паддзахадон арӕнтӕ хъахъхъӕнынмӕ. 18 азы ӕмгъуыдмӕ куыста куыд Уӕллаг Ларсы, афтӕ Зӕрӕмӕджы дӕр. Ныридӕгӕн арӕнтӕм кӕсы Куырттаты комы рдыгӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы ран республикӕйы ӕппӕты ӕдасдӕр у. Ам ӕппӕты зындӕр у адӕмимӕ кусын. Постоянно люди Адӕм ӕппыныдзух посты сӕрты хизынц, уыдонимӕ хъӕуы ныхас кӕнын, алкӕмӕ дӕр цыдӕр фиппаинӕгтӕ вӕййы. Иуӕй-иуты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы, ам пост кӕй ис, уый. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг адӕм фембаргӕдӕр сты ацы хъуыддаджы, загъдгӕнджытӕ фӕкъаддӕр сты.